1933, Joseph na Doreen N'wa-Bazeni va veleka n'wana lowo saseka swinene, va n'wi thya vito va ku hi yena Pamela Munene. Pamela Munene, we love you and wanna miss you. Fare well, goodbye. We'll never forget that you lived for 87 years. In these 87 years, there've been so many people around you. Some of these people today, va ri hi vona vatukulu va wena, va nge, "I've known Mani Toto for 40 years. I'm here to represent 22 grandchildren. Let me paint some of my fond memories of Mantoto in the 50s. Mantoto, she was strong, faced and hard-working woman, full of life. Lesson learned from her. She worked the soil from whence food come from. We mill our own mealie meal. I had my special Surina Shimusana. Mantoto made a jam. So we made Marula beer. Remember the story of Marula in 1989 at boarding school with my dormitory mates. Mantoto made us cushions, tihove, matsutsu, xi endla hi vomu, xi kume miroho hi tinxakanxaka ta yona. In vulongo before byi relegatiwa byi ya ka manyoro, a hi sasekisa mindyangu ya hina hi byona. You played soccer. Fare thee well, granny, goodbye. I heard vandyangu loko va ta va ku ndyangu wu lahlekeriwile hi yin'wana ya tiphuphu ya vingi wa ndyangu wa ka Muturuka, xitiko xa Ben Rikhotso. Hi khensa vahlayisi va Mani Toto, ku nga Sayina na Vaida N'wamaxele. Ina, u hanyile, u tshame ndyangwini lowu malembe ya 69. U tile hi 1951, u ake ndyangu. A wu ri munhu a wu ri ni mfungho wa ku n'wayitela, wa ku tsakisa. Ralph Waldo Emerson u ri, "For every minute you are angry, you lose 60 seconds of happiness." Hi khensa va ka Dzunge, ku nga va ka Xipalani, mi nga hi tswalela n'wingi wa rirhandzu wo tshembeka. U hluvukisile muganga wa ka Mafarani. Mavito ya wena ma nga rivariwi, Pamela na Munene, vana. Lance Armstrong uri, "Pain is temporary. It may last a minute, a day, an hour, a month, but eventually it will subside." Fare thee well, makoti wa ka hina. Hi twile ti-nephews loko va ta va ku. You had a big heart for our mother. Had to further up studies. Me and my brother were left with Mantoto. You took us in with all the love and compassion. You fed us properly. I personally love Pap. I remember the story. Xa vuswa, ni dya vuswa mehe, ni dya vuswa mehe. You touched so many lives. You were not an aunt, but a mother to us. We will never forget your love, your teachings, your caring. You had a huge impact in so many lives. Fare thee well, goodbye. Wanna miss you. Ndzi twile vakon'wana va wena loko va ta va ku u hi dyondzisile rirhandzu, ku hanana na ku nyikela kerekeni. A wu hi vhakela ebush na le Namakgale. Sivara Dr Laibon na nsati sweswi hi n'wina vatswari va hina va Maseve va ka Khosa na Ndambuza. Famba kahle mama, wanna miss you. Fare thee well, goodbye. Ndzi twile va kereke loko va ta va ku u vile manana wa migingiriko ekerekeni. U vile Jeffro kusukela 1967 to 1993. A wu amukela vafundhisi va kusuka eSwitzerland. A wu ri mulayi wa vamanana ekerekeni. You were so punctual in everything you do. Mama, wanna miss you. Manjefro, wanna miss you. She was the cream of the family. She was the rose of the family. Mama, u hi velekile, u hi kurisile, u hi ondlile. A wu hi tsonanga vele ra kule ro tsokombela swonghasi. Mama, you owe us nothing. We did the best that we could. You are no more in physical pains. We're watching us from the other side. Mama, kaya a ku tshama ku nghena vanhu hi ku a ku ri ka Home Affairs, post office, swa muganga hinkwaswo. A hi swi tiva u hi byela leswaku hi nga hlayeli munhu. Ina mama, hi ku twile. Fare thee well. Hinkwaswo leswi a swi komba honesty ya wena and integrity. Fare thee well, mama, goodbye. Se a ku chucha hina vana va wena, Dr Laibon, Hanyan, Elcon, Doreen, Tintswalu, Joseph, Mazil, Louis, Claudia. Hi ri famba mama. Fare thee well, goodbye, wanna miss you. Etlela hi kurhula. Ntombi ya Joseph na N'wambandzeni Dzungeni N'wajeke Ramilo Ximiyela na vusiku hi ku rila. Fare thee well, goodbye. May your soul, mama, may your soul rest in peace. Sis Louis, ni ta ringeta ku tlhela ni vulavula leswi ni nga swi vulavula hi ku hundza ka sesi wa mehe. Xo sungula ni tlangela ku va mehe sweswi ni nga xiswona no va xiswona hikwalaho ka sesi wa mehe, hikuva ku velekiwa no ku kula ka mehe ni kulele ni velekiwe emahlweni ka vona ni tlhela ni kulela ka vona. Mehe a no tshama a ni tshama ebodweni na le Mafarana. EMafarana a ni tshama na sesi wa mehe na sivara wa mehe. Ni twa ni ri very blessed hikuva ni ve na sivara wo fana na sivara Philpot Rikhotso. A va ni treat-a tanihi n'wana wa vona. Xa vumbirhi ndzi tsake swinene ku ri sesi wa mehe u endle contribution eka Rikhotso hi ku tshama na mhana wa nuna wa yena a nga kokwana Fahlamela. A va ri mukhegula swinene loyi a karhatiwa hi vuvabyi bya le nhlokweni, kambe sesi wa mehe u swi kotile ku tshama a n'wi hlayisa ku kondza a hundza laha misaveni. Xa vumbirhi lexi ni lavaka ku xi vula hi sesi wa mehe i ku n'wi tlangela, ni n'wi tlangela leswi a nga swi kota ku kurisa n'wana wa mina wa vumbirhi a nga yena Adrian Philpot. Va n'wi kurise a va jaha leri vonakaka na namuntlha. Loko hi n'wi yisa ka vasesi a xa ha ri xitsongwatsongwana xa ha mama, xi helelile ku mama kwale ka vasesi. Xo hetelela ni tlangela ku va ni ve na sesi loyi a swi koteke ku va a va na vana va yi 8 a tlhela a va kurisa hi ndlela leyinene hinkwavo ka vona. Namuntlha sweswi ni vulavulaka hinkwavo ka vona va le mintirhweni leyi va swi kotaka ku tihanyisa hi yona, hikokwalaho va swi koteke ku dyondza. Se sesi a ri mugingiriki a pfunana na nuna wa yena Sivara Rikhotso, because ku kurisa vana va 8 a hi xintirhwana xitsanana. Sweswi ni nga ku lexi ni xi lavaka ku xi vula hileswaku Elenia na Bongani va le xibedhlele ene lava nga kona timbilu ta vona a ti tsakanga hikuva a va swi kotanga ku vona ku ehlisiwa ka bokisi ra mhani wa vona. Se ni kombela leswaku va va byela loko va va endzela xibedhlele because me ni le kule va va nyika ntaku yini hi hlangana va va nyika ntshembo lero mhani wa vona wa va vona la nga kona ene wa swi tiva ku ri loko a va nga ri xibedhlele a va ta va va ri kona a va n'wi rhandza tanihileswi na yena a va rhandzisa swona. A ku na swin'wanyana leswi ni nga swi vulaka hikuva swivulavuri hinkwaswo leswi nga vulavula va swi vulavurile leswi sesi wa mehe a ri swona as Jofrou na migingiriko ya yena hinkwayo. Inkomu. Loyi a vulavulaka i Frederick Khotso. Ndyangu wu lahlekeriwile hi yin'wana ya tiphuphu ta vingi va ndyangu wa ka Muturukanyi, ngopfungopfu kwala ka xitiko xa Hanyana Benny Rikhotso. Ni nga si nghena hi vuxokoxoko, hi nkhensa vahlayisi va mhani, ngopfungopfu Sayina Zayidana, mhani N'wamaxele, lava va nga endla leswaku mhani wa hehe va va ni rihanyo leri faneleke laha kaya. Hi nkhensa ni kereke ya Mafarana leyi ya hamba yi va tisela tinyiko nkarhi na nkarhi. Enkosini lowu hi tsundzuka mhani wa hehe loyi a nga hloma eka Rikhotso 69 wa malembe laya nga hundza hi 1951. U fike a gingirika a aka swin'we ndyangu wa voho na sirha mufundhisi Philpot Rikhotso. Ndyangu wa Vanyamatsi wu nge rivali mhani wa yehe wa vumunhu. Loko wu fika laha kaya a ri ni mfungho wo n'wayitela, ku nga smile, leswi kalaka eka vanhu vo tala. Ku n'wayitela i xikombiso xo amukela munhu kuloni. Nakambe hi nge rivali vumunhu bya mhani wo tshama a tsakile. Ntlhari yin'wana Ralph Waldo Emerson u ri, "For every minute you are angry, you lose 60 seconds of happiness." Eka minete yin'wana na yin'wana leyi u hlundzukaka, u lahlekeriwa hi 60 wa tisekeni ta ntsako. Hehe lava nga sala, a hi kopeleni mahanyelo ya mhani wa hehe. Hi nkhensa va ka Dungeni, ku nga va ka Xipanana, lava nga hi tswalela n'wingi wa rirhandzu ni vutshembeki Yefroni ni nuna wa yehe tatana mufundhisi PBM Rikhotso. Va chiverikile swin'we ku hluvukisa muganga wa Mafarana. Lowu i ntiyiso, a ni cheli munyu. Loko u ya hala Bono u vona mavito ya switarata. Loko a swo koteka swi endliwa ni laha Mafarana, a swi ta va kahle ku thyiwa xitarata lexi vito ra rin'wana ra xona ku nga Munene kumbe Pamela Street, kasi xitarata lexikulu laha Mafarana xi thyiwa Philpot Rikhotso, hikuva ku fundziwa ko va be. Ni tlhela ni tsundzuxa leswaku mavito ya mhani wa hehe Munene Pamela ya nga fi. Already un'wana wa vatukulu va yehe u vile u thyiwile Pamela, ku sale ra Munene. Mavito lawa a ya pfuxiwe eka vatukulu ni vatukulu xinghuwe ku ri a nga rivariwi. Eka vana va mufi lava nga rhangeriwa hi Dr Laibon Tlangelani Rikhotso. Ndyangu wu mi chavelela hi marito ya nkoka ya ntlhari Lance Armstrong loko a ku, "Pain is temporary. It may last a minute or an hour or a day or a month or a year, but eventually it will subside." Hileswaku gome i ra nkarhinyana kambe eku heteleleni ri ta hela. Mhani wa hehe, tindlela a ti ku basele u ya kuma vingi va wena va N'wambizana na va Fahlamela ni van'wana va ndyangu wa ka Muturukani. Etlela hi ku rhula mhani wa hehe. Inkomu. Hi, beloved family. My name is Adrian Shipalana. I'm the second born son to Papa Arthur Shipalana and Margaret Shipalana. And my older brother is Sean Shipalana, my younger sister Nita Shipalana. And I just wanted to reflect on the dearly departed and beautiful life of my aunt and my beloved aunt Mantoto, who left us recently. I'd like to speak on behalf of all the nephews and nieces and grandchildren, that she had such a big heart to look after at one point in time when the parents were somewhat busy and constrained through so many things that they were doing, and she took us in. I think of Musa, Knox, Elizabeth, Catherine, Aznath, as between nephews and nieces, and the grandsons between Kenzani and Tlete. So at some point in time, the parents of all the people that I mentioned, were indisposed. And in my case, if I have to personalize it, I remember that although it broke my mother's heart to do this, but she had to complete certain studies within the teaching profession. And she left my brother and myself with Mantoto, who took us in with all the love and compassion, and she fed us properly. In fact, the story that she loves to relate about myself is the fact that she remembers how fondly I love pap. And I used to always say, Jabu Swame, Jabu Swame. And I also used to ask whether my brother had eaten Shonu Jile. And, she loved that story. Her heart was immeasurably immense and huge, filled the room. She touched so many lives. There's not anybody that can actually say, and we could see it during the time of the funeral, about how many people that she's impacted. And there's so many more that wanted to share and relate the stories of just how much of an impact Mantoto had. She was not an aunt, she was a mother to so many of us. And to the point where I was even calling her mama at one stage, and fed me so well, looked after me so well that even when my mom came to visit us and she couldn't even pick me up because I was like a little baby elephant. But I just want to say that it's at a time like this that, with so much hurt and so much pain, that we look at the years that have gone by with gratitude that we could have actually experienced such love, such care, being there in such an environment. It has helped us to turn out to the people that we are and to be touched by her and experience her love and caring and teaching has been a huge impact on so many lives. I know that we celebrate her, I know that our hearts are sore, but we are grateful. We are forever grateful of the impact and the time that God has given us with her. 87 years is quite an innings, and I think that if God could grant me and grant us the years, and they were guaranteed, I think most of us would take it. But I just today wanted to say to you, family, thank you for the teachings, and to the Rekodzos for making Mantoto such a big and instrumental part of our lives. I know that our entire family is grieving at this moment, and there's a huge vacuum that has been left. And I just want to say that we will miss her, and we will continue to think upon her, and we know that she will continue to be there. And we will continue to pray for the Lord to strengthen us during this time. Thank you. Ndza mi losa. This is a tribute for Munene Pamela Mantoto Rikhotso. Mina ndzi Tiyani. I am the fourth eldest grandchild of Pamela and Philbert Rikhotso. What I have before me today is a mammoth task to represent over 800 years of combined grandchild memories of Mantoto in just about 3 minutes or more. I have known Mantoto for over 40 years, so when I was nominated to speak on behalf of the grandchildren, I had no reason not to do it. I stand here representing 22 grandchildren, 16 great-grandchildren, and 4 great-great-grandchildren. From Bonani at the age of 50 to Bonani at the age of less than 1. Let me paint some of my fond memories of Mantoto in her 50s. I must have been around 10 years old. Mantoto has not always been old and frail like most of you, my brothers and sisters, will remember her. She was a strong, agile, feisty, and hardworking woman, full of life. Many a lesson I learned from her. Mantoto worked the soil from whence the food came that we ate. For example, we milled our own mealie meal. Mantoto a ku kandziwa mavele, mapa a yo ti endlela kwala ka Mantoto. I had my own special tshuri na ximusana, which I used to love and took care of dearly. Mantoto made jam. As far as I can remember, my first taste of jam was made by Mantoto. She made soaps. My very first chemistry lesson on saponification came from Mantoto. I don't know if any one of you know what a chemical reaction of sodium hydroxide or potassium hydroxide, or if you will, ash with fat does. But 30 years ago, Mantoto knew how to produce soap from that without the use of Google. A skill I have acquired and used today with a small Google variation. We made marula beer, bukanyi, in this very yard. Imagine this. This house that you see today was not here, but there was a smaller house, white in color, with a Scotch roof. Over there, a ku ri xigurumbananyana. Over there, xiplatananyana. Over there, library ya Totonkulu. But never mind, you won't get it. Back to Bukanyi. This story I must tell. In 1988, I went to boarding school in Giyani. The following year, I was doing standard 7. The year was 1989. Se a ni tolovele purasi, literally. Literally in a sense that Khetho Nxumalo was an agricultural school. So I could purasini. It is in that very year, what I will call a year of great harvest, ya makanyi. There was a lot of marula trees at that school. One Saturday morning, we woke up after it had been raining and windy the previous night. Makanyi everywhere, akulompa. I must have thought at that time, here is a resource that cannot be wasted. So I pitched the idea to my dormitory mates. All we needed was a few oversized containers and a few forks, and we were not short of those. For a week, our dormitory smelled like a brewery. There was containers fermenting under each and every bed. Suffice to say, the following subsequent weekends were never the same. We made people happy. I may have misused what Mantoto taught me, but she had not given me instruction on best practice. Bottom line is, that skill lives on. Kurhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Mi ni hlamula mi ku na wena u va na kurhula. Kurhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Amen. Yehovha i murisi wa mina, ndzi nga ka ndzi nga pfumari nchumu. Ni loko ndzi famba enkoveni wa ndzhuti wa rifu, a ndzi chavi ku biha ni kun'we, hikuva u na mina. Hikokwalaho, timbilu ta n'wina ti nga karhateki, pfumelani eka Xikwembu, ni ka mina mi pfumela. I mani loyi a nga ta hi hambanyisa ni rirhandzu ra Xikwembu? Ndzi kholwa swinene ngopfu leswaku hambi ri nga va rifu kumbe vutomi, hambi ku nga va leswi nga kona sweswi kumbe leswi swi nga ta ta, ndzi ku, ku hava lexi nga ta kota ku hi hambanyisa ni rirhandzu ra Xikwembu. A va nga ha twi ndlala, a va nga ha twi ni torha, a va nga ha tshwi hi dyambu kumbe ku hisiwa hi mumu. Misava ya hundza ni ku navela ka yona, kambe loyi a endlaka ku rhandza ka Xikwembu u tshama hilaha ku nga heriki. Ku kotisa leswi ku dyoha ku ngheneke emisaveni hi munhu a ri un'we, kutani ni rifu na rona ri kona hikwalaho ka ku dyoha, hikuva wolowo ri hi mukhuva wolowo rifu ri funengete vanhu hinkwavo. A ku na munhu ni un'we loyi a tihanyelaka, naswona a ku na munhu loyi a tifelaka. Loko hi hanya, hi hanyela Hosi, ni loko hi fa, hi fela Hosi. Amen. Ni ta kombela leswaku hi yimbelela risimu ra 223 hi matimba, 223 bokisi ri ri karhi ri ehla. N'wina vana vanga, n'wina vana va rhandza ku rhurhela. pfuka ndzi rhandza ku famba le kaya ndzi famba le kaya Yesu lunghisile Yesu u lunghisi xitshamo xa mina xitshamo xa mina rhandza ku muka ndzi rhandza ku muka ku famba le kaya ndzi famba le kaya Yesu lunghisile Yesu u lunghisi xitshamo xa mina xitshamo xa mina rhandza ku muka ndzi rhandza ku muka ku famba le kaya ndzi famba le kaya Yesu lunghisile Yesu u lunghisi xitshamo xa mina xitshamo xa mina. Ni ta kombela vafundhisi hinkwenu mi tshinela emahlweni. Ndzi rhandza ku muka. Leswi manana Munene Pamela Rikhotso, xirho xa kereke ya Evangelical Presbyterian in South Africa, EPCSA, Mukreste wa kereke ya Macheni eka xifundha xa Mafarana a hundzeke emisaveni, hi n'wi veka emavokweni ya Xikwembu hi ku tlherisela ntsumbu wa yena emisaveni, hikuva hi ntshuri, hi fanele ku tlhelela entshurini. Kambe hi tshemba hi ku tshemba loku tiyeke leswaku lava pfumeleke eka Yesu Kriste va ta pfuka eku feni, va pfukela evutomi lebyi nga heriki, hilaha Hosi Yesu Kriste a vuleke hakona loko a te, Hi mina ku pfuka ni vutomi, la pfumelaka eka mina, hambi a fa, u ta hanya. Ku katekile vafi lava felaka eHosini. Moya na wona wu ri, Ina, hikuva va phyuphya emintirhweni ya vona, hikuva mintirho ya vona ya va landzela. A hi khongeleni. Yehovha Xikwembu xa tintswalo, Tata wa Hosi ya hina Yesu Kriste, emahlweni ka sirha leri ahlameke, hi tile kwala hi ta hlengeletana eku byala ntsumbu wa Manana Munene Pamela Rikhotso, Mukreste wa wena loyi a ku tirheleke, loyi a fambeke hi ndlela ya wena. Hi ri, Tatana, amukela moya wa yena. Ina, Xikwembu lexi hanyaka, hi chavelele hinkwenu, chavelela va ndyangu, hi katekise hinkwerhu ka hina. Hi rhangele a ri wena, hi Vito ra Yesu Kreste loyi a hanyaka, sweswi ni hilaha ku nga heriki. Amen. Wa. Hala ni hala wa pfurandzilo wa pfurandzilo wa evhangeli. Eka nkarhi wa sweswi hi nga va hi kha hi yimbelela tinsimu va ri karhi va yisa ntirho wa ku seletela emahlweni. A ni tivi va ndyangu mi ta lava ku chela swiluva. Oh, va ta sala va va ndyangu va chela swiluva. Ntirho wu ta ya emahlweni, mufambisi wa ntirho. Inkomu mfundhisi Maluleke eka xiyenge lexi mi nga hundza eka xona. Tanihi normality ya masiku lama hi ta heta part ya he haleni yi hela ivi hi tlhelela ekaya. Sweswi hi ta kombela erito hi mukhanselara hi nomu wa J Banyini. J Banyini mukhanselara hi kombela u ta haleni mahlweni. A va a ni komberile leswaku ni tata ni ta n'wi yimela haleni, se na vona u lo kala nga swi twisisi swa ku u ta vulavula haleni masirheni. Se lexi nga koho tanihileswi a hi vulavule swoho, manana Rikhotso kokwana wa hina a ri munhu loyi a ri xirho xa ANC ko tala ni loko ku ri ni le ta ti-special vote, because ni tsundzuka ti-election timbirhi tinharhu hikuva va nga ha koti nchumu a va tirhisa ti-special vote. Se swilo swikulukumba leswi a swi ri koho a hi ve hi swi tiva hi ku loko ku sungule mhaka ti-local government, ni tsundzuka loko ku nghena yehe mukhanselara Josta, hi ve hi ri van'wana lava a hi ya le mutini hi vulavula na voho, va tlhela va hi hlamusela swa ku va lava yini na yini, mostly ti-t-shirt leti a va ti kombela. And swa ku ni loko ku fike siku ra ku vhota ra ti-special vote a va tirhise ti-t-shirt letiya swa ku va nga ha vutisiwi swilo swo tala. A va ri van'wana ni loko ku te e service delivery a va rhandza eku vutisa swa ku swi ta fambise ku yini, a va nga tshami va ku loko ni vhota sweswi ni ta kombela swa ku mehe swilo ni nga va ni ri na swona, mara vamakwerhu van'wana e swilo a va na swona, ni kombela swa ku mi va endlela leswi. Ni tsundzuka lembe rin'wana a ku ri ni van'wana va ka Muxwana laha kusuhi ni xitense xa Omtsatsara, va ve va lwa hi matimba swa ku e mhani luya u fanekele a kume e RDP because va swi langutisa e vusweti lebyi a ri na byoho. Indeed e mhani luya u ve a endleriwa that RDP. Se lexi nga koho va ka Rikhotso a ku lahlekeriwangi n'wina ntsena, kambe ni na Greater Tzaneen ni province na national ti lahlekeriwile. Leswi nga koho hi ku komisa ndzi ta heta kwala. Inkomu. Hi khensile erito hi muyimeri wa khanselara ana a swo boha a ri n'wazungeni ndoda ku va a vhota a tlhela a demanda a swo n'wi be. Hi ta kombela sweswi rito ro yimela evandyangu ri nga rito ro khensa hi tatana W Rikhotso. Tshinelela haleni mahlweni. Tana ta hi sprayela hi mini ya. Avuxeni. Ahee. Rikhoto wa khensa swinene loko mi ta va mi tikarhatile mi ta hi khoma xikatla. Ha swi vona swinenenene ku ri nkarhi lowu nkarhi lowu wo biha. Van'wanyana va hina va tshikeni mintirho ya vona va fanele va ri eku tirheni namuntlha kambe hi mhaka ya ku va. Va twile xirilo lexi hi nga na xona, khombo leri ri nga hi humelela ka Rikhotso, va ti bohile va ta va ta hi khoma xikandza. Kutani loko hi suka la hi ta tlhelela ekaya, loko hi tlhelela ekaya egeyitini ku ta va na ti-food parcels leti mi nga ta phakeriwa tona. Leswi swi vula ku ri hi ti-take away, a ku tshamiwi laha kaya, un'wana na un'wana loyi a nga ta fambela ntirho wu ta va wu herile. Sorry, ku ta tlhela ku va na na ntirho lowu nga ta khomeriwa kwalaya ethendeni. Inkomu. Vana, tekana evavasati mi andzise tiko. Wehe ntombhi ya mukhanchwa, famba kahle u ya va rungula hinkwavo lava va nga ko va dzungeni. Inkomu. Hi ku twile feriwo hinkwaswo leswi a swi komba honesty ya wena and integrity. Fare thee well, mama. Goodbye. Se a ku chucha hina vana va wena. Dr. Laibon, Hanyan, Elcon, Doreen, Tintswalu, Joseph, Mazil, Louis, Claudia, hi ri famba mama, fare thee well, goodbye, wanna miss you. Etlela hi kurhula, wisa hi kurhula, ntombi ya Joseph na N'wambandzeni, Dzungeni, N'wajeke, Ramilo, Ximiyela na vusiku hi ku rila. Fare thee well, goodbye. May your soul, mama, may your soul rest.